Inrimna mangin pathian thu kan ngai thla ho don nia Inrimna hi nula le tlangwal in ngai zong in nei tum rilru in thiat chian na hun ani a Christian in nei na hi ring tu mi pa le ring tu mei chia pum khata in siama an in hmangai na ti pui tlin na te an in tran pui ton na tur te le an hlim dun na tur te le Christian la ni ve mai tur fano fapa an nei na tur te a pathian ruat ani pathian rem ruat na ang chuanin in nei na hi atu jok jok emo an thi ngot lo chuan thia thei ani lo in nei na hi kan khotrang nun in nga na lungphum ani rualin mi pa le mei chia kara in hmangai na om hi pathian ruat ani in nei tum te chuanin dam chunga an kopui tur nung changchu akiba ko ya hriat tum sela in nei tura ke pen na reng reng chu ti tak na te hlom na te fel na te le pathian ti lom tum na te le choi moi du na te ni ro se in nei na hianin tun dam chu le khovel lo la om tur hlengin a khoya Christian dik tak chuanin pathian du lo zongin thil engma ti an tum lawang ti dam rong bol na phek zathum somli le pasari Christian te Inrimna a hetiang dan hi zom ani lo chuanin chiat na a thleng thina nupa in hmangai na hi chung ko hlim na le thlotin na bul ani bok pathian thu chuanin ring lo mi te ne na rual lo takin ngong korbat dun su u ti in korin thon ni bungruk chang som pali a ati a nupa sa khwana in an lo chuanin chung ko hlim na ati chetheya an fa te an enkol na ko nga po boy na le mang an na le thlo cham na atam big bok chung ko in phor khom na hi le chunga hiya chuanin nget bera athiang hlim bera anem ber bok mi hring te tan mal som na ni tura duan ani in nei na thulung hi pathian ti na le in nei na ina akem tel mo phur na te ngun taka ngai to ani nuwa siam ani chuan mal som na ngar ani bok Christian chung kwa phek som paruk na kan mu thei pathian biak te chol ni ser te in ti hlim te thian kom te poisa man te naupang en kol te hlim taka chung kwa min siam tu te an ni a heng thila in thurwal theilo on hian mi hring in lai chin na ati chia a rilru ati buaya Christian na rilru po ati bo dai thei chu wangin in nei na tur ra in buat sai na chuanin hetiang thila pastor thuron lak te hi huam tel vek ro se an in rem phot lo chuanin mi pani an kal dun theyam ni ti in amosa bung thum chang thum kan mo a nupa nun lim na le thlotlin na chu an pani a in pum khatna in khat ani ma se ring tu le ring lo mi te in kara chuanin e le in du zong ril ro su khlek le thil ti tum te in anglowa ho tu pani in rem mi alo rong bol an ni rengot an pani jok nun phung chu thiang hlimin dikle ma se a pakhat jok nun phung chu thiang hlimin dik jok ma sengin a kop pui ring lo mi hu hang chuanin pathian hne na tangin a hruai bo thei a hruai bo mai thei din huna an da ren ani thla tu bul le zor ni te phek za somriat le pasari na kan mu thei ani thu hril na hlarau chuanin ring tu le ring lo mi in nei hi adu ngai lo ba ka tun hunata na thudik hrelo Christian dang te ne na in sui zom po adu lo ti in test ten mani volume panga na phek zathum somrok le palina kan hu thai ni nu pa chu hlarau hun khat nun dan thu huna an in phuar chuanen an in nei na chu a hlo jok in pathian rem rot na ti pui hlin po a ol som jok nge yang heng te wang hian 7 day adventist ko ran chuanin 7 day adventist le 7 day adventist lo in nei hi
nasa takin ado dala 7-day Adventist pastor te po chutiang in nei na a hoi hot lo tur chuanin na takin an nor ani ko ran hianin kopui hlan chungchanga thu top tak chu mimal kuta om ani ti hi an poma amai ro chu ko ran chuanin kan member ina kan ko ran member ni lo anei po in an nu pa chuan an chunga kan soite vong tlat tu 7-day Adventist pastor chu chutiang in nei na kalpui tur chuan beisei lo se ti hi ani du dan ani mi in chutiang chuanin Nupui Pasal nei luise ko ran chuan an nu pa chu Krista lam hruai tumin mangai na le du sakna lantil ro se ti ani kan thu chiarte lalpan kan zatan mal min som sang ro se amen